Uphini uNoah bethuna azobiza uVusi azongena kwinqanawe nesizukulwana sakhe ngoba ikhona imvula ezayo. Sanibonani molweni, ndiyanamkela ku-EzaseTV ngesiXhosa. Akadeleli uVusi bethuna, udelele intatheli okokuqala ibimfowunela imbuza ngayo yonke lento eyenzekileyo kuSibongile. Wathi ke uVusi, lowo unganixeleli ngaye wayesisisebenzi nje salapha ekhaya esiphoxekileyo esicinga uba sesasizawutshatela apha ekhaya, and ke ngoku sinentliziyo ebuhlungu ngoba sagxothwa apha. Ethi ke wena into ongandenzela yona kukuthatha ipeni ubhale loo nto uhlukane nam phantsi. Kanti lonke elo xesha unjengaye ukhona ungene kanye ekuloo call yakhe. Ethi ke makathethe inyani, uzibile na ezi designs. uVusi uthe no, andiwebanga, ndiwabhatele. Kwabuzwa uwabhatele kuye na ntombazana. uVusi uthe akathandi ukuthetha ngale nto. Uyise wathi sizothetha ke nyana ngayo yonke le nto. uVusi uthe yena uyi-businessman and ndingunyanakho, ndingunyana kanjengaye Dlamini mna. Yonke into endiyaziyo mna ndiyifundiswe nguwe. Wandifundisa kaloku uba as a businessman qho ndibona ithuba ndibolithatha, nangoku ndenze njalo. Wanika intloko ke njengaye ethi kwenze njani kuwe nyanam. uVusi uthe ayinoba nguwe kaloku onothetha loo nto. Tata nawe unezakho izinto, ndiyakucela undiyeke. Unjengaye uthe le ntombazana iku-expose mfana wam and isazoqhubeka ngoba le nto oyenzileyo irongo. Ngoku udelela ke uVusi uthe wena ungumntu wokugqibela ozondixelela loo nto. Into ebalulekileyo ile khampani, ungandixeleli ngoSibongile. Uvele wamxelela ke uyise emkhomba ethi wena uyantshontsha mfana wam, le khampani ayakhiwanga ngale ndlela ofuna uyakha ngayo wena. uVusi yena umengele uba uyise ucinga uba uzomsusa esihlalweni ngenxa kaSibongile, uzawusebenzisa le chance. Uthe ke akho mntu ozomamela wena nesisebenzi sasexhopho esihamba sichitha imizi yabantu. Uphinde ke wafikelwa nguPhetheni ke semsebenzini embuza uba wayethe na ngale nto yakhe noDeliwe. Ngokudelela uVusi uthe nawe ma uzothetha le nto. Yho, akwenyanya uPhetheni ethi uthini Vusi? Uthini? Wathi uVusi kaloku ndithetha into yoba nomyeni nakho belapha ezondishumayeza nguwe ngoku lapha. Wamhlafuna uPhetheni ethi andiyontanga yakho ke mna ke. Mamela apha ke mfana wam, ethi futhi ndijonge xa ndithetha nawe. Wathi ungaphinde uthethe nam kanjalo. Xolisile kuVusi ethi yena ufilisha ngathi wonke umntu uyamcinezela. uPhetheni uthe kufanele wena uvule umnyango obese uvaliwe, bendiwuvalile laa mnyango ndiqokuqala phantsi. Uthi unentloko eqinileyo awumameli. Uthi uyabona uba lo mtshato kakwenza awenzeki okanye isibalikhulu iphele, uze wazi mfana wam uzojongana nam ngqo. So umsongele wamshela angalaziyo ke uPhetheni. Phinda futhi uVusi uzofika uzoconfrontwa ke ngoku nguKwenzo. uKwenzo yamxelela uba wena ngowenze izinto zalula, wenza ideal nalo mntana wambhatala ube sewuhlukana naye. Wena ukhethe ukumebela. uVusi usamile kwelakhe lokuba ubizwa ngesela, njengoba ebizwa ngesela unayo na iproof. uKwenzo uthe uyazi uba webile. Le nto akukho nto ayibonayo nangoburongo noburayithi bayo. uVusi uthe mna into endiyibonayo kukuba wena uthathe la mandla onawo uwafake emntaneni wakho nakumtshato wakhe uhlukane nam. Ethi umuntu obekumele uba ulwa naye apha nguSibongile, lo odlala ngawe, hayi mna. uKwenza uthe awukwazi nje once ke uzixelele nje ebomini bakho into yoba ndiyayivuma ndiyenzile imisteyikhi. uVusi uthe angazombhedela ke yena. Uthe ethi uyasuka ke xa kuKwenza wambamba ngengalo esithi uyasazi isimo sikaSibongile, uyamazi usuka kwifemeli esokolayo. Umebela njani umuntu ofana noSibongile? Hayi ke uVusi uvele wathi yeyi, uyazi usisidenge nyhani wena. Vula amehlo, jonga yonke le nto. Lo mntana ubonile uba uyakuluza, uyaziluza iimiliyoni zakwaDlamini, ngeke azinuke. Wabona uba makakhe nje isitori azokwazi ukufumana ngayo i-attention yakho ngoba ke nawe uyaphambana apha entloko, uyammamela. Uyacaphuka ke uKwenza uthe angamxeleli i-nonsense. uVusi uyaqhubeka uthi azi uba kwenzekeni, wakwenzani lo mntana, wakudlisa ikorobela.
wathi iyamsebenzela ke uba wakudlisa, wathi njengendoda ke akumelanga ukuba wena ubhizi ulwela le ntombazana ii-battles zayo. Ngendlela osisangene ngayo indenza ndizibuze uba ungudlamini na okanye unguThim Sibongile. Iza kunceda ke into yokuba ke ukhethe, and ukhethe kakuhle bhuti. Waqhubeka nokuhamba ayozijimela ke, wamshiya eme apho ke ukwenzo ethi makatshuze icala. Elokuphetha ke unjengaye uvele bethuna Ncube yedwa ephethe iglasi yotywala emamele i-recording. Kanti ngelaa xesha bethetha noVusi urekhode yonke laa nto beyithetha phaa. Uthe nje ndakubamba Sathane. So asazi ke uba uzayisebenzisa kanjani ke le recording ngoVusi, ngoba ke noVusi uvele walalelwa yingqondo watwela ngoba kaloku yi-enemy yakhe uyise, and ucinga into yoba ufuna ukumsusa esihlalweni kanti vele injalo. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.